Aw, haji singtini khana lanyai khoroksa takungni langmani kokthokma no. Noro belai no srang manani hinai ang belai khakhayo. Ang no kaisa request khayo. O video no pai thakjaro no naidi. Subscribe khlairdi kaisa aw humchidi ga video no chengere laisiwano. Khoroksa takhu bo job khlai tong sikla no ko bo. Bini family wo bini ama tai bin babu tongo. Borongni family wo belai khena tongthosa tok kaham khena tonglayo. Hingke salsake bini babu hamjwk borok hamjwk rok naino tonglayo. Hamjwk kan tu thriban kha toba hamjwk ko. Aboni yak golok bini babu wasang sana yakari kalang kha. Hingke borok bini ama bai boss miss tongsiu. Hingke bo office thangke bini ama nogo sasiung. Hake mangno mong family wo matong laikya. O takhuk job khlai tong hingke ba office thana nango. Office thangke bini ama nogo sasiung mang. Aboni bagi bo kaijana ni wan suka. Kaijang wan suka no bobi mami no saka. Ang kaijak sinani mami. Ang office thangke ama sasiung nogo tongnani logi gere hinai. Hingke bin mami bo bini ama no sawi rekha. Pia bo saimia bin mami bini ama no samani. Aboni ya golokhe bin mami ni bin bani besajak tongo. Abo bai kaina wan sugui bo bin bani saka. Hingke job khai tongo tai chala bisi thayang kaba. Ayang obrinya photo phunungmani jajago. Hingke bo kaijana gosika. Takhung no bo obrinya photo phunungmani jajago. Hingke kening se jajak lai hingke ba namari ri laike kok salai nai. Tayo takhung ni bina mano bo sawi rekha. Ang agena semaka nini mami saw nai. Hingke bina mo bo jajaka kaijang nani se hingke ba. Tai se nogo hasumang tongmani dabu bini hamjwk bese ma tongsinai hingke ba. Elain tongjaka bina mo bo. Hingke boro kok salai ka tai joto kaham hamya bebang salai bekya. Yang o takhuk bo oburi be gong salai tongo. Boro beba kaham hamya salai ka. Ang office thangke yang ama sasiung amon bagai ang kajana mamon suka nai. O kokborok khana woi oburi bo o takhuk no belai jajaka. Boro haike kok salai tongmani 6 month ingkha. Amoni ya golokhe bina amo songbai obri ni mo song kajana deder laikya. Tai salsa borok no kai borokha. Hingke kaijak bo phakya obri amoni ya golo rongni family wo khorok tam ingkha. Takhuk bini hik tai bina ama. If4ux o takhuk office thango aborke bini hik tai bina ama kaham kena tonglayo. O takhuk ni bina ama bo o takhuk ni bi hingno lai khena maya khlayo. Haike mangno bong family wo taisa tongthosa tok phaibi koa. Aboni tai 2 year ni bisingo ke bina ma sak hamjang koa. Bina ma ageni chimeno besaro sajago hebana sa sajagya. If4ux ke umor bo bang hang ba besaro bo sajak pi koa. Hingke bin bihik bo bina ma no kaham kan khel khai toni koa. Takhuk office ko thangi tong phano bin bihik bina ma no bithirok saroi mairok saroi kaham khena tonglayo. Ike mangno jara jara wo kaham doctor bai phunugui tonglayo. Hai phano waisa waisa ka hamui tono. Waisa waisa ko bari wo. Haike mangno bisi kaisa parangai thangka hamjwk yama. If4ux tebo sakhe belangi thangka bisinani basai maliya. Hingke bini hamjwk bo bekar naimang selajak supa. Ilino khisi tui sunani selajaka. If4ux ke akai jagai asa khelo khailiya. Yang o hamjwk bo mairok mase naijoli jagai isa ko dogere ka bini hamjwk no. If4ux ni simike o takhung bihi joli jagai direk direk khel khayang nani sengkha. Haike no tai hamjwk ni tai bekrajwk ni hamjang mo pairok ngi tongkha. Hingke o takhuk office phage bina mo bono sasawo. Ano agini hai khelo khailiya nai. Phano bin bwsla puitu khlaya. Agi se kaham ka nongmani lungmani hingka ba. Hingke o takhuk bo bihino sawo nang ba agini hai amano khel khailiya mula nai. If4ux ke bihi bo sawo ba hanya sawo nai. Tabu ke khel khaipon se khaya jaksin nai. Joli jagai bihi bo sawo. Nang ba agini nugeda ang bong tike khelo khai tong. Aptirok nai tator kok sai tong bihi. Haike mangno takhuk office thangke bin bihi bina ma walai lai mang tongo. Yang go takhuk office ni phaike bo buma sawo ano agini khelo khailiya nai. Bihing no sangka bo khaipon khaya jaksin nai ni joli jago. Pia o takhuk ke bihing ni kongno no puitu khlayo. Haike mangno bina ma khel khaijak diya. Kaham ke mairok masaya bithirok jora jora masaya ngi tongo. Hasake bina ma belain tek tongjagai kebo nugesini bina ma basa woi. Tinjo bihi tongmani abono sawi thai thangka. Aw ang jota hamjwk no jaya maniya baksa baksa no khongo obahairok ngai tongo nje o video no ang maslam chiu haken no video no sajak hangke subscribe kaisa khlai tai like khlai share khlai comment kaisa khlai hambai.